Eh, ari angek cewek mintak main-main lo. Moto yang rusak. Beko jo badan-badan rusak, beko lai paniang lo. Honda tak lo ado. Honda suwek-suwek sabalah ko di ma lo urang manjua, wah. Ko lai namo lo ari angek-angek. Nampak manyasak juo lai, manyasak juo lai. Baleh lah ngecek nyo ka inyo. Eh. Halo, Maria sayang. Iyo ko Uda sadang mausahoan mancari Honda mah. Oto awak tu bana nan rusak, Maria. Iko kapalo Uda lah rusak lo, sadok lah batin lah rusak lo, Mamat. Yalah Uda usahoan sadok lah, Maria. Mangarati lah Maria jo Uda saketek lah, mangarati lah. Ko Uda ka mancari Honda, bekas masuak sudah sabalah. Lah Maria, Maria tunggu se di pondok yo, pondok randah. Nan nampak-nampak pinggang tu ah. Yo biaso situ duduak mah. Yo Maria. Yo. Cium Uda ciek tu Maria. Yo lah, Mat. Maria. Ko lah langang dek gara ke video. Ndak baurang lai dah. Ah, KVD? Oh, covid. Yo lah langang dek gara KVD ko. Lah panik tu ade. Ampia jatuh den. Penghasilan lah agak bakurang. Urang lah mulai langang. Iduik video view lah kurang lo. Ako cak mete-mete lo mah. Ade agi ide, idenyo lo nan rancak. Abih ko lah sudah syuting. Ah, nan rancak video lo. Ulang lagi. Ah, itu lo panyakik itu mah. Ado lo kawan itu tu mah. Ah, banyak lah kalau katiko diajak tu. Banyak ka sayuik. Deko ko penghasilan. Ko diajak video, mambuek video, eh, mete-mete sudah lah. Banyak gaya tu alasan, iko lah, iko lah. Lelah kaki ini melangkah, rekah hati ini. Ah, sudahlah. Ko jam 4 ari Honda ko alun dapek, di ma lo urang manjua surek-surek sabalah ko, dek ko di ma. Dibaok tampek showroom jurdil tadi tutuik, showroom bardil tutuik, bombardir ah, mati wah. Ciek ko showroom buka kanyo ko lai showroom tu eh. Showroom dul, showroom dul. Jam 4, berarti kalau dapek Honda ko jam 4.30, jam 5 pai. Oh, buka, buka, buka. Spionnyo rancak. Ah, urang ai. Dah. Oi, dah. Oh, urang. Eh. Dul. Cak. Den kan? Sampai kabak. Eh, caam, caam. Sampai kabak. Caam. Ya, sorry lah, Dul. Awas sama awak. Jan kaki, jan kaki, jan kaki. Kok tangan? Kau manggaleh ndak? Manggaleh ndak? Kau manggaleh ndak? Manggaleh. Ajo apa? Goreang. Ndak nampak Honda, rang. Tadi goreang, jo goreang, gai. Honda. Honda. Honda goreang. Honda ndak bisa digoreang doh. Jadi aweh, tangan ang kumuh. Eh, batanyo lah den ciek lo, ah. Honda keluaran terbaru ah ini. Ah, tunggu lu. Kalau ciek batanyo, baik. Kalau banyak, dia gratis. Ah, banyak, banyak. Oh, banyak. Ya. Tanyo ah. Honda keluaran terbaru ah. Kalau terbaru. Apa? Oh. Oh, Honda keluaran Jepang. Pemain bola. Tinggal sorong. Oh, ai, ai, ai. Roda ciek nak. Weh, roda ciek ko nambah bayo. Hargo bara? 9 juta. Spion ado dah. 9 juta. Setang duo. Ban ciek. Ndak aneh rang tau. Awak kurang paham, wak. Roda ciek setang duo kurang payah awak mambawa itu dah. Iyo nyo urang-urang pilihan bisa mambawa. Tampangnyo jauah ko? Oh, jauah ko. Wah. Rusia, Medan, Bengkulu, masuak ka Simpang Ampek, wak. Muih. Jauah juo. Bawa ka Bengkulu ciek, bila patah asam. Oh, kalau pai untuak bacewek. Honda surek sabalah ko, ah, untuak terus. Ah, ya, talampok kamera, scroll lah, scroll lah. Ko di kenalan nang Honda terbaru. Ya. Wah. Kalau untuak bacewek, Honda paling pas. Untuak bacewek. Paliang pas. Paliang pas, Bang. Untuak namo se si Bere. Si Bere. Soalnyo barek den manjua. Baa tu? Kenangan banyak di situ. Kama tambangan, tambangan kama? Honda urang masuk kampuang kaluar kota aja. Kalau iko ko masuk sawah kalua samak. Masuk sawah kalua samak. Kalua samak. Iyo, bayu. Honda samak-samak lah. Kalau bisa jok iko mangecek mah. Hanyo kecek ne ko. Baa tu? 35.000 urang naiak. Wih, tambah subang sajo tu. Tambah subang tu? Tambah subang sajo tu. Bencong tambah subang. Cubo lah tes lo. Cubo lah tes lo naiak tu. Kalau indak picayo. Joki ko bahayo ko mah. Tanpa kit, serius. Tanpa kit? Tanpa kit. Woi. Ah, dah bahayo. Ah, dah bahayo. Oh, bahayo. Rusak Honda beko, ah, baik. Bahayo, bahayo. Iyo. Antakan lah, Lik. Woi, pantang. Iyo. Woi, ko ndak bekas, ko ndak baru, ko dah lamo lo, yo, yo. Bahayo, bahayo. Tarik dulu, mah. Lai paham, ah? Ko, ado pangaretek. Pangaretek kalau nyo kan pamacik pinggang ado di balakang. Kan sedang-sedang lah. Oh, kalau yang sedang-sedang ado. Oh, payah, wah, ado payah manahan. Di siko banyak ragam macam Honda, Cak. Nan manangah lah. Nan manangah. Jadi, den kenalan yang manangah. Ko, bah? Kalau iko, Doraemon mah. Ah, Doraemon ko babayo filosofi. Baa babayo, eh? Kalau di film-film kan baling bambu. Baling bambu. Kalau di Honda beda. Aduh. Iko ko Honda filosofi pai malam pulang pagi. Wih, gawat. Honda emang nyo cari di urang mah. Iyo. Iko ko acok rem kanai ko. Honda ban botak. Blong tu. Iyo, rem blong gas full. Alah, palu bah. Itu tujuan, eh. Oh. Kalau untuk Honda lumayan rancak lah, ban botak, rem blong, cakram habis. Capek mati orang itu di rumah, nah. Kalau untuk Da cocok dah. Ang lah boda, bah, kadang ko. Eh, Da Cak. Ah, ang yo, kalau sampai kabar, ang sampai kabar. Da Cak Am. Ah, tu lah jaleh. Kalau Da, eh, kalau Cak minat, eh, ko lengkap ko. Pajak mati. Lewat lampu merah ko takuik taruih mah. Polisi. Yo, takuik taruih. Ko baa merah, ko merah. Eh, ko ndak jua ko. Apa tu? Ko ndak buda berang. Oh, ndak buda. Ndak buda. Iko se lah, fokus lah ka siko. Jadi, bah, kalau minat, yo, ko dah lapeh. Sana ibo ati dia malapeh. Ko salah, ko takaja ari lampiang ya. Ka pai ka ma sana? Ka pai baralek ajo cewek ah. 9 juta. Kurang lah. 11 lah. Maha bana. 10 lah. 11 lah. 11,5 lah. Ah, iyolah, lapan lah, baiklah. Cik sadompet lah. Ang satiok main taruih dompet, satiok syuting taruih dompet. Duit bara ko? Hah? Duit, eh? Kunci tadi, aduh. Ah, dorong se lu, dorong se lu. Dak, kunci ado. Iyo lah, den ambiak kunci tadi lu. Ah, iyo. Ado yang kamaliang sabananyo tadi lu. Ang ado-ado se, di ma pek dang tadi? Dapek di siko. Raso di siko se nan ngantuang. Iyo, iyo. Iyolah. Ayolah. Iko ko lun baservis salamo 3 tahun. Iyo, beda lah. Iyo. Pandai-pandai awak, eh. Iyo. Apa lah? Iyo. Apa lah? Iyo, elok lah. Apa lah? Ang beko den bunuah deh lah. Pengeluaran lah agak lumayan lah. Dah, stang 2 derajat ko, Cik, dah. Hah? Stang 2 derajat ko, Cik. Apo? Stang, Bang. Eh, stang kunci ah. Mana kunci? Kunci. Stang kunci. Di ma kunci ko? Di rumah se buka, di rumah se buka. Mancok kerja rumah. Dapat tanya-tanya langsung kek se. Ah, tadi namonyo ko. Stang 2 roda ciek. Alhamdulillah, si Doraemon lah laku. Stang duo roda ciek laku. Tingga, yo, yang kareh-kareh tingga. Parkir dah. Parkir yang mau dah, udah. Yang Doraemon kapalonyo, di. Doraemon lah laku dah. Oh, parkir siko tadi. Hah? Oh, parkir siko tadi. Nyo iko ada. Labiah dari sajam, Honda di siko jua ada. Namo lah. Ndak, iyo, itu peraturan. Ko nak gabung iko, den sabanta parkir Honda den lah bajua sakali. Hah? Sabanta apo, lah 3 jam ah. Nah, namo itu tu doh. Oh, mentang-mentang udah punyo Honda, ndak bisa lo udah mangareh doh. Oh, tukang parkir siko. Pistol! Manga udah ko? Den kongkong, den tembak. Beta kongkong nak beko. Den tembak. Ampun, ampun.